Eodem anno destructum est monasterium. E 1913 eo bet distrujet abati Landevenneg gant ar Vikinged. Ur frazenn e latin war an destenn gozh a lavar ar pezh a zo c'hoarvezet amañ ouzhpenn 1000 bloaz zo. Paotred an hanternoz o doa plantet tan e-barzh an abati. Preizhet eo bet al lec'h-sant. Digoret ar bezhioù o klask traoù a dalvoudegezh. Penn kentañ ur prantad spontus a-walc'h e istor Breizh, tour ar memes bloavezh ivez vez lazhet dug diwezhañ Breizh, Gourmaelan, enfin roue diwezhañ Breizh, Gourmaelan, hag e krog pa tri bloaz warn-ugent ur prantad e-lec'h ma n'eus galloud breizhat ebet ken e Breizh, e-lec'h ma emañ ar galloud e daouarn ar Vikinged. A-raok bezañ taget o deus bet ar venec'h amzer tec'het kuit betek Montreuil-sur-Mer e hanternoz Bro-C'hall. Ganto e kasont relegoù Sant-Gwenole hag o zestennoù talvoudusañ. A-benn tri bloaz warn-ugent vo bountet maez ar Vikinged gant dug Breizh, Lanbarveg, asambles gant ar Franked. Adsavet e vo un abati nevez. Siwazh, ne vo ket adkavet al lodenn vrasañ deus an dornskridoù. Ur gudenn eo evit kompren istor Breizh. Kollet ivez ganti tout he glad pur ar menec'h pa int kuit eus Breizh, da skouer, o deus kemeret ganto tout o levrioù hag a zo deuet an daouarn goullo war-lerc'h e 1936. Setu tout memor Breizh a zo bet kollet, mui pe vui. Echu evit ober istor Breizh etre ar pempvet kantved hag an dekvet kantved, da ret eo a-raok ar Vikinged, e ret implij an istorourien pe ar kronikourien gall eus ar mare-se, hag a oa tud a oa enebet ar Vretoned, setu n'eo ket ur sell pozitivel war Breizh. Ar venec'h a-vremañ n'o deus ket ankounac'haet an droug graet gwechall, met hiziv e ouezont e vez taget manatioù er bed c'hoazh. Pa zo brezel un tu bennak, ar menec'h zo paket war brezel giz an dud all, hag distrujet giz an dud all, pezh zo bet ar brezel am zo bet am zo bet met Landevenneg zo bet o bomb bennak kouezhet war-dro ar vro. Digwener e vo aozet un dervezh studi e abati Landevenneg gant kreizenn an enklaskoù breizhek ha keltiek. Digoust e vo ar prezegennoù ha digor d'an holl o deus c'hoant gouzout hiroc'h diwar-benn ar pezh a zo bet amañ 1000 bloaz zo.